hey guys ndicela ningandivi wrong ne sendithreatenisiwe already for esinye isimenqa sangapha eking zinto ezinje ke ndingayihoyi inbox sithi mandizibheke cause bona phakabikho ba-conscious warawara ndithi wo wezi zimenqa zalamadodeni ngozenza Deynjaras kule internet nanijonge lo bhobhoy fonini angovupsi ivuvuzela ingathi zazimenqa zabaphasta abathi imali yamaxhewukazi kula miqhekeko yezacawe ezingacacanga kwakutheni kakade king kuthe kuseqonce ithetha nono nonsense yintoni iqonce hayi ningayicacisi asikho lapho namhlanje ezinye indawo zifanelanga uteketiswa mos xa usithi egugsa kumntu unga-understandiyo mos ubuthela ngegugu lethu mama kusemotherwell mfane obvious but ke asikho lapho namhlanje man guys ndikhumlinwana yami apha mani uthi ndiqala udibana nayo wasweleka umngane wami apha 2020 fonini before kuqala yonke la nyovadem yala covid xa ngoku ipace esithi rest in peace ngayo kwezi ntsuku indikhumbuza la nyaka ndikhumbula ndiqala udibana nayo inwala yami mos kulaa danger ithi yona i-out yasemabhofi ndithi hayi amabhofi kupaphi kanti ola loku umjita uthetha ngebhofolo ndathi ayaya kusebhofolo pha ungaphinde uthi mabhofi kukho nam fonini uzasijongisa ayisisimenqa somntu nyanisa yabo kufriday namhlanje kokudala ingenile ikhole ethi kawenza iheni ifondini uyi-celebrity I wish ibikhona mananje kule nto yele fame nyana yaba-Facebook may your soul continue to rest intwana yami ngomso lusayo emdantsane ngcwathi intwana yami umalindrish bafondini yo yeka nje uba ndingayanga kwi-funeral kuya abantwana basendlini yenye into abanye abantu abangayaziyo kanene le nto noosister abayi-2 mna ba-over 30 omnye uthi wangumother of 3 but ke ngabantu nabo shem abazungamthandi ke ubhuti wabo ngokwezisimenqe somntu